ครับมีคำถามหน่อยนะฮะครับ question การบินของนกพิราบเนี่ยบางครั้งเราก็ทราบว่ามันจะโอเวอร์ไปหรือเปล่าเวลาบินกลับมาเนี่ยมันจะมีขี้เป็นแป้งเนี่ยขี้ตรงเนี้ยเป็นแป้งนี่มันเกิดจากการที่บินมากเกินไปแล้วเราจะรีคอเวอร์ได้อย่างไรในส่วนนี้ฮะHe asked that in case that the pigeons from the lacing is the dropping after the lace after the lace is show only the white the white and it feel that how to make it fast recover I think it's a normal situation you don't have to เขาบอกว่ากรณีนกแข่งกลับมาแล้วถ่ายเป็นสีขาวเนี่ยเป็นเรื่องปกติคือมันใช้หมดอะพูดง่ายๆมันใช้หมดจนไม่มีกากเหลือแล้วมันก็เหลือแต่ของเหลวเวลามันกินน้ำเข้าไป Because when the race was very heavy he burned a lot of proteins and he become losing weight so there are more uric in the urine เพราะว่าเวลาแข่งระยะไกลหรือว่าใช้พลังงานแข่งโหดๆเนี่ยมันเบิร์นไขมันหมดเลยพอเบิร์นไขมันหมดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมียูริกออกมาแล้วพอกลับมาปุ๊บมันจะถ่ายเป็นสีขาวอย่างเดียวเลยครับมีคำถามท่านอื่นมีคำถามไหมครับยกมือขึ้นได้เลยค่ะเดี๋ยวจะนำไมค์ไปให้ค่ะ no English people no ครับเดี๋ยวเชิญ After a course of antibiotics, which are basically fungal, can you hear okay? I don't understand you very well. After a course of antibiotics, is there any benefit to giving something like nystatin, an antifungal drug? After racing? After giving antibiotics? Antibodies? Yeah, antibiotics. If you give antibiotics and then want to give something after, something like nystatin, is there any benefit to that? I don't understand. He asked that after using the antibiotic drug, the medicine which is Antibiotics? Yep. Oh, I understand. To give something? To give a statin product. Statin. Which is an antifungal drug, I believe. You can, but it depends also if you give antibiotics during a short time. It's not necessary, and it also depends on the antibiotic. No? Some antibiotics are not so heavy, some are, and then you have to analyze on what system he is working. For example, if it's passing through the liver, maybe you can give something to activate the liver, something on basis of choline or so. Thank you for your answer. Sorry, I didn't understand you. คือคำถามเขาถามว่าถ้าใช้ยาปฏิชีวนะนะฮะถ้าใช้ยาปฏิชีวนะกับนกเนี่ยจำเป็นต้องให้ตัวสารอื่นๆเข้ามาช่วยหรือเปล่านะดร.บอกว่าถ้ามันระยะสั้นๆมันก็ไม่ซีเรียสนะฮะยกเว้นบางกรณีถ้าเกิดเราคิดว่าตัวที่เราให้มันไปมีผลกับอวัยวะส่วนไหนเช่นไปมีผลกับตับนะฮะก็ต้องอาจจะใช้สารอาหารที่มันเข้าไปช่วยบำรุงตับนะฮะเพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพครับ It's important to say we speak about antibiotics, but in fact we didn't speak always about the same thing because there are a lot of antibiotics and a lot of pigeon fanciers and a lot of vets, I not, but a lot of vets, some cell products, they are combining antibiotics, in fact are antagonists, you understand? You cannot use some products together. Some products are synergetic. For example, trimethoprim and sulfonamides, they are a synergetic effect. But others, they are an antagonist effect. You cannot join them. But I know in Europe some products are sold with antagonist antibiotics in it. And some products are neutral, they don't do anything. And some products are conditioning antibiotic. For example, in the fact of calcium and the products of the tetracycline or doxycycline. So you don't give them. Why? The product is not inactivated, but partially, yes. Some people give calcium and tetracyclines together, but they give 4 more tetracycline down. So it's better to not to retire it. See, speaking about antibiotics is a little bit facilitated. No? They are, because you know very well, some antibiotics, pigeons are losing form.
other products don't have any impact on the farm. So we have to be very careful. คือการให้ยาปฏิชีวนะเนี่ยต้องระมัดระวังบางตัวมันเสริมซึ่งกันและกัน แต่บางตัวมันทอนกันนะฮะเพราะบางตัวมันทอนกันเนี่ยก็ต้องแยกให้อาจจะต้องให้ตัวหนึ่งจนอาการดีขึ้นแล้วค่อยให้อีกตัวหนึ่งแต่ถ้าบางตัวมันใช้คู่กันได้ก็ใช้คู่กันไปแล้วก็ข้อควรระมัดระวังคือการให้แอนติไบโอติกเนี่ยบางครั้งการให้ยาปฏิชีวนะเนี่ยบางครั้งมันทำให้ฟอร์มนกมันตกคือมันกำลังจะเข้าฟอร์มแล้วพอให้ยาปุ๊บล่วงเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังพี่ ผมลืมคำถามเลยนะเรื่อง Apple Cider ครับขอพูดเป็นไทยแล้วกันนะ คือเมื่อกี้บอกว่า Apple Cider เนี่ยมันมีส่วนช่วยในการระบบย่อย ซึ่งเป็นการป้องกันอีโคไลไปด้วยในตัว ควรจะให้อาทิตย์ละกี่ครั้ง แล้วครั้งละเท่าไหร่ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1 ลิตร แล้วก็ Apple Cider ตัวนั้นต้องใช้ที่ strength เท่าไหร่ He asked about using the vinegars such as apple ciders. Yes. How much percentage or how much amount? No, you have to see, because vinegars are all different. You have to use something like in the aquarius to see the pH of the water you have. Because I don't know, but I saw somewhere that, for example, the apple vinegar, yes, but for example, the rice vinegar, it seems it's less acid than the apple vinegar. And the wine vinegar is also good, but for example, in Europe, in Northern Europe, in the south, they use wine vinegar, about 6 grades acidity. But for example, the vinegar made of wheat, we use in Northern Europe, we don't have grapes there, or in Russia, it's about 7, 8, because it's made of wheat, it's much stronger, so you have to see, yeah? But so you have to start gradually, little quantities, because pigeons don't like very much acid taste, so we have to adapt them pass by pass, and you give it, for example, 2 times a week. You can use also this in singing birds or so, in birds, but you have to be careful and adapt them. What is the pH? But all the apple ciders are not equal. I think apple cider has about 5 degrees, no? But you have to. What is the pH number for the acid base? 5 or? No, there's all the same. It's the final results in the water that you have to control, about 3.5. คือประมาณ 3 ถึง 3.5 หมายถึงผสมเสร็จแล้วนะฮะปริมาณสภาพความเป็นกรดในน้ำเนี่ยควรอยู่ที่ประมาณ 3 ถึง 3.5 แต่อย่าให้เยอะค่อยๆให้ค่อยๆพัฒนาคือมันไม่ชอบกินแต่ว่าคือให้มันก็จะช่วยเรื่องลำไส้มันนะครับแล้วก็ Because you have people who use citric acid in powder, but you have to meet the result, and if you know it once, you know it forever. แล้วก็สักอาทิตย์ละ 2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ต้องให้บ่อยแต่ว่าค่อยๆเพิ่มปริมาณเพราะมันจะไม่คุ้นเคยครับHe asked about the antibiotics that will kill most of the bacteria, and in that case, do we have to boot any type of bacteria back? Because it's not only the bad bacteria or that have been killed by antibiotic, but the good bacteria also. No, it depends. You have to see, because all the bacteria have a spectrum. You can look. Penicillin is working against this, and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  this. And streptomycin is working this, and this, and this, and this. And of course, if you use antibiotics that are too heavy, that are killing the good bacteria, you have to give then pre and probiotics.
คือคือในกรณีที่การให้ยาปฏิชีวนะแล้วทำให้แบคทีเรียดีตายไปเนี่ยนะฮะหรือทำให้ภายในเนี่ยมันคือธรรมดาถ้าให้ไม่โอเวอร์โดสเนี่ยมันจะมีสเปกตรัมที่ว่ามันฆ่าตัวไหนนะฮะแต่ถ้าเกิดให้มากจนประเภทแบคทีเรียดีตายไปด้วยเนี่ยก็คือก็ต้องให้โปรไบโอติกเข้าไปเติมก็เหมือนกับกินยาคูพูดง่ายๆนะฮะผมก็มีความเข้าใจแบบเดียวกันคือผมก็ถามสัตวแพทย์ตอนเพราะผมทรีตแอนติไบโอติกตั้ง3 สัปดาห์นะฮะพอทรีตเสร็จปุ๊บเนี่ยบางตัวมันถ่ายยังไม่ดีขึ้นมาผมก็ถามผมให้โปรไบโอติกได้ไหมหมอบอกว่าก็ไม่แปลกก็ลองให้ดูก็ได้ผมก็ให้มันสัก3 วันมันขี้กลับมาเป็นฟอร์มเลยมันอาจจะมีส่วนก็ได้นะฮะไม่คงไม่ทำมาขายเนาะนะฮะฮะ But in fact, we have to admit that the pigeon, a little bird of 500 grams, is very resistant to antibiotics. So I don't know the way of life in the pigeon fanciry in Thailand, but if you knew the quantity of antibiotics, for example, in my country where I'm living now in Portugal, that people give to pigeons, little birds, every week, big doses that they give, and the pigeon goes to go, he is flying 500 kilometers, come back, again antibiotics. People are exaggerating. It's really a miracle that the pigeon can survive relatively good at all this. If it would be us, you understand, us every week, half a kilo of antibiotics, we would be ill. But the pigeon is resistant. คือนกเนี่ยมันมีความต่อต้านต่อยาปฏิชีวนะค่อนข้างสูงเขาบอกนึกถึงว่าถ้าเป็นคนแล้วมันกินยาทุกอาทิตย์เนี่ยเสร็จแล้วนะแต่นกเนี่ยมันก็ให้ยามันก็ยังอยู่ได้นะฮะมันก็ระบบการเผาระบบการดูดกลืนนะฮะสารที่เข้าไปเพิ่มเติมในร่างกายมันคงต่างกับคนนะฮะ I don't know if here in Thailand the people have every week antibiotics and products against trichomonas every week. So this is a fact that the pigeon is a very resistant bird. ก็คือเขาก็ถามว่าเมืองไทยเราให้ยามันทุกอาทิตย์หรือเปล่านะฮะผมก็บอกบางกงก็ให้นะฮะมันก็บอกว่าเพราะที่อื่นก็ทำเพราะฉะนั้นเขาบอกว่านกมันก็เลยมีความถ้าเทียบกับคนแล้วนกมันมีความต้านทานสูงกว่าเยอะ He asked that in Europe, what type of virus that most severe? I don't understand. What type of virus? Paramyxovirus, adenovirus, or the virus. The virus. The one that most severe in Europe. For the moment. Officially, there is no paramyxovirus, but there is a lot. But most at this moment, the young pigeon virus and also herpes, a lot of herpes, because people didn't know it before. 20 years ago, we thought that herpes was a kind of pox of diphtheria, or we thought it is trichomonas. Never people thought about herpes, but now we know. You see, I have in another lecture images. You see 3 pigeons. One pigeon has yellow plaques, it's trichomonas. The other pigeon has yellow plaques, it's herpes. And the third have yellow plaques, and it is diphtheria pox. So if you see only the pigeon, it's relatively difficult to say this is that, this is that, this is that. And people always normally think this is trichomonas. We give a product against trichomonas. But then you have to look to the other symptoms. For example, trichomonas, they have a problem in the navel, or herpes, they are one eye swollen up, or diphtheria, they are other little pox on the legs or on the nose or on the cheek. It's not so easy. But remember, 3 diseases, normal diseases, can give yellow plaques: trichomonas, diphtheria pox, and herpes virus. คือเขาบอกว่าถ้าพูดถึงพารามิกโซเนี่ยเขาบอกไม่มีในเหมือนปากแข็งอ่ะแต่ว่าจริงๆมีนะฮะจริงๆมีแล้วก็
ตัวที่ปัจจุบันที่เขากลัวกันก็คือ young bird disease virus นะฮะแล้วก็ herpes virus ที่เป็นคอเหมือนก็จะเป็นแคนเกอร์แต่ไม่ใช่ ที่ว่ารูปเมื่อกี้สักครู่ข้างในมันเละหมดเลยอะเป็นจุดๆๆๆเหลืองๆเต็มไปหมดเลยนะฮะสองตัวนี้ก็รุนแรง he asked do you have herpes virus vaccine for the herpes virus vaccine vaccinate Vaccines? Uh-huh. Oh, yes. For what? herpes No. In Eastern Europe they have. In Western Europe, no. ในยุโรปตะวันออกมีแต่ตะวันตกไม่มี in East Europe, the laws are, and in Western Europe they are very severe, and they asking a lot of tests, and so in Eastern Europe it's more easy. So they produce a lot of vaccines in Eastern Europe, and they are not officially available in Western Europe. But in Romania, in Czechia, in Slovakia, they are producing vaccines for herpes. They are vaccines for, I spoke already about that, for paramyxo, of course. And they have a lot of vaccines they make for disease that we don't have officially in Western Europe. คือเขาบอกว่าความเข้มงวดของทางซีกตะวันออกเนี่ยมันน้อยกว่า เพราะฉะนั้นมันก็มีสารพัดวัคซีนออกมาให้ทดลองนะฮะเขาก็ทำมาหลายตัว And it's a fact also that the big companies, the big pharmaceutical companies, are not very interested in pigeon sport. And they go away because they like to produce quantities for the chicken industry. And the pigeon is a small market. It is the dead vaccines or the live vaccine For what? But for what? For what disease? for the herpes virus Oh, yes. No, I think it's inactivated. But some people Inactivated. say that it's not working very well. I don't know. I never ตาย used ตาย it. เชื้อตายอ่ะ Because are a lot of discussions about the vaccines produced in Eastern Europe. You understand? They are sometimes a little bit old-fashioned, you see, and they are small labs. We don't always trust them. Maybe we don't have reason, but we don't always trust them because all the big companies like Philips and the Americans, they are all going. The multinationals are not more interested in pigeon. They leave the pigeon world because a lot of problems for registration. They don't earn money with that, so they go away. It's a danger that a lot of the pigeon drug industry will be done by little companies, you understand? Little companies who are only focusing on pigeon, but sometimes they don't have the means like a multinational to do investigation, and so there's a danger. ก็บริษัทยาบริษัทอาหารเรื่องนกก็มันไม่ใช่บริษัทใหญ่นะฮะเพราะว่าเขาจะโฟกัสเรื่องของไก่มากกว่านะฮะที่เป็นอาหารของมนุษย์ของนกก็จะเป็นพวกบริษัทเล็กๆนะครับ No. And it seems people who are specialized in virus, I am not, say that never will have a vaccine against. Yes. But psychovirus exists because in other birds it provokes also disease, for example in parrots and so on. But the symptoms are different. But there is no vaccine. But a lot of bad results of treatment are coming because the pigeons have circovirus. And we don't know it, but I said already the adenovirus is the same thing. Now in Germany, they detected the second adenovirus in pigeons. There are two now. But they cannot prove with any of them that they can cause a disease. They do tests. They have adenovirus, but without visible symptoms, nothing like that. And they think some be probably combination between sarcovirus, adenovirus. Coli is the same vaccination. Some people vaccinate against coli in pigeons, but they don't know the type. They are so much different
types of coli, more than 200, 300, I think so. If you're vaccinated with one, because there is no cross resistance, yeah? You vaccinate against that coli, it does not work against another. So it seems it's useless. It seems. You see, pigeon medicine, there are more things we don't know than we know. Yeah? โอเคนะครับก็คิดว่าเวลาพอสมควรแล้วเราก็ได้ความรู้กันมากนะครับก็ขอบคุณทุกท่านอีกหนึ่งคำถาม one last question ที่บ้านผมโทรตามแล้วผมบอกมาแค่20:30อยากทราบเกี่ยวกับไข้มาลาเรียในนกพิราบนะครับ He asked about malaria in pigeons. I never heard about it. What? Marigold. In pigeons? Yes, yes. Marigold extract. แล้วอีกคำถามหนึ่งครับเกี่ยวกับไข้หวัดนกในนกพิราบครับ I don't understand the question. He asked about H5N1 in pigeons. The bird flu. On the bird flu. ว่ามันสามารถเป็นในนกพิราบ Saying about that? Is it? Have we have any case in pigeons? It seems at this moment that the bird flu doesn't appear in pigeons, huh? And you see in Europe we had some cases from migratory birds coming from the north, from Russia, going to Africa. In some countries they had a lot of such birds in Germany, in Holland. In Belgium only one case, it's strange, just like the disease stops at the border. In Spain and France, you have the Pyrenees, the mountains. At the French side, a lot of bird flu. At the Spanish side, yeah. So, but until this moment, I think in Europe, I don't know in Asia, but in Europe they never found a racing pigeon infected with bird flu. คือถ้าในยุโรปเขาไม่เคยเจอแต่ในเอเชียเขาไม่รู้แต่ถ้าดูหนังสือพิมพ์ผมว่าก็มีเหมือนกัน หวัดน เนาะ กหรือว่ามาลาเรียครับ bird flu bird flu But the problem is that the bird flu is changing every year. So the authorities are very careful because one day can appear a version of bird flu that is for pigeons. Yeah? But for the moment, no. But you see, even so, the pigeon sport is restricted. For example, in Portugal, they brought German pigeons where they have bird flu. They had bird flu in water birds and so, waterfowl. They had to go in quarantine before entering in the one loft. They didn't accept direct entry. คือแต่ละประเทศก็ระวังนะฮะแต่ละประเทศก็มีการกักกันนกแล้วก็พยายามทางโน้นเขาก็ค่อนข้างซีเรียสพยายามไม่ให้มันมีการนำนกที่มีโอกาสเข้ามานะฮะก็ใช้วิธีการกักกันนะครับโอเคนะครับขออนุญาตผม ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ